Бүгүҥҥү кэпсээн саха итэҕэлин туһунан диэн. Айыы үөрэҕэ, айыылар диэн диэн кимнээҕий диэн сорох бу ыччат өттүксү өйдөөбөтө да буолуо диэн. Холобура, саха итэҕэлин наар ойууннарынан, иччилэринэн, абааһыларынан онон-манан көрдөрө сатыыллар диэн. Ону буоллаҕына сүрүн өйдөбүлэ айыы диэнтэн ай диэн тылтан тахсар, айыылар диэн. Олор айан биэрэннэр бу орто дойдуга биһи киһи-хара буолан олоробут, аһаан-сиэн, сүүһэ ас ииттэн. Уонна туохха маннык бу киһи буолан орто дойдуга олохсуйуобутуй диэн өйдөбүлгэ ити айыы үөрэҕэ диэн былыргы киһи өбүгэлэрбит бэккэ да толкуйдаан таһаарбыттар эбит уонна бэккэ да бу сааһылаан бүтүннүүтүн маннык-маннык эбит диэн өйдөбүллэри үөскэппиттэрэ туох да киһи сөҕөр. Онтубут бүтүннүү ити олоҥхоҕо үчүгэй баҕайытык кэпсэнэллэр. Тугу курдук ити кырдьык диэн. Но то аныгыскы ыһырыыга үс дойду туһунан кэпсиэхпит. Онно бу тоҕо үс үһүй аҕыс кырыылаах аан ийэ дойдуну илин диэн аҕыс туһаайылаах диэн уонна ханнык-ханнык өйдөбүллэр баалларын кэпсиэхпит. Онтон мин бүгүн бу сүрүн айыы итэҕэлин айыылар диэн кимнээхтэрин кэпсиэхпин баҕарабын. Айыы үөһээ дойду диэн илин туһаайыынан диэн ааттанар. Онно буоллаҕына илин диэки туһаайыллан ити алгыс этиллэр, ыраах айанныыр буоллахха бастаан илин диэки баран иһэн арҕаа барар буоллахха арҕаа эргиллиэххин сөп эбэтэр атын туһаайыларга эргиллиэх. Ону бастаан ити туохтуурга бу айанын суолугар хайаан да илин диэки барыахтааххын диэн былыр этэллэр эбит. Ол иһин былыргы балаҕаммыт бу тиэргэммит игин улахан ааннара, сэргэлэрэ бүтүн наар илин диэки хайааннара тураллар. Дьиэни игин туттарга илин диэки хайааннарар бу айыы тыына түһэр сирэ диэн ааттанар диэн буолар. Ону дьэ бу аньыылар диэн кимнээҕий диэн. Дьэ бу бурдук Тимофеев диэн киһи бу айыы олоҥхону ааҕан бүтүннүүтүн үчүгэй баҕайы буолуох ымпыгар-чымпыгар бытаххайыгар тиийии бүтүннүүтүн үөрэтэн бу бурдук хартыыналары уруһуйдаан турар. Кини хартыыналара элбэх туохтан бу айыылар киэннэрин хаартыскаҕа түһэрэн баран бу бурдук сааһылаан туруордум. Дьиҥинэн бу барыта биир эрээтинэн туруохтаах, ону биһиги туманнык туруордубут. Бу тоҕус айыылар, тоҕус хаттыгастаах арылы маҥан халлаан диэн, ол хаттыгастарын аайы бурдук айыылар бааллар диэн сахаларга өйдөбүл баар. Онтон буоллаҕына Дьэ, хаамай үрдүкү айыыбыт Үрүҥ Аар Тойон диэн, Үрүҥ Айыы диэн ааттыыбыт. Онтон иккис халлааҥҥа Одун Хаан, Чыҥыс Хаан диэн, сэттис халлааҥҥа Билгэ Хаан, Таҥха Хаан уонна Дьылҕа Хаан диэн. Онтон алтыс халлааҥҥа Аан Дьааһын эбэтэр Сүгэ Тойон иҥин диэн ааттыыллар. Онтон бэһис халлааҥҥа Улуу Суорун диэн, төрдүс халлааҥҥа Хотой Айыы диэн ааттыыбыт. Онтон үһүс халлааҥҥа Дьөһөгөй Айыы, иккис халлааҥҥа Иэйэхсит Хотун уонна бастакы халлааҥҥа Айыыһыт диэн ааттыыбыт. Чэ, дьэ бу суолталарын быһаарыаххайын. Хаамай сиргэ чугас бу бастакы халлааҥҥа баттыга бастакы хаттыгаска олохтоох диэн айыыһыт айыы буолар. Кини киһиэхэ оҕо кутун биэрэр диэн. Бу олох салҕаныыта. Оҕо кэлбэт буоллаҕына туох да суох буолла. Ону бу айыыһыт дьэ оҕо төрүүрүн, бастаан оҕо хайда үөскүүрүн, ол оҕону харыстыы сылдьарын, хайдах төрүүрүн иҥин бүтүннүүтүн араҥаччылыыр диэн, ону эйигин көмүскүү сүүрдэр диэн этэллэр. Ону бу хайдах оҕо төрүүрүн былыр курдук тобуктаан олорон оҕолоноллор этэ. Ол оҕоломмутун кэнниттэн аны бу сэттис хонугар тиийэн Айыыһыта атаарыы диэн малааһын буолар диэн онно дьахталлар эрэ баар буолуохтаахтар диэн курдук баттахтарын ыһан баран арыына сыбана-сыбана күлүөхтээхтэр диэн оччоҕуна айыыһыттары быдан чугаһаан бу ол иһин бу оҕо олох кэллэҕинэ олох салҕанар диэннэр айыыһыт айыыны туох да олох үрдээн ытыктаан наар кини туһугар күн аайы кэриэтэ алгыс этэн, киниттэн көрдөһөн, аһатан-сиэһэн «Айыыһытым араҥаччылаа» диэн ааттаһан көмүскүү харыстыы сырыт, бу орто дойдуга миигин түһэрбит буоллаххына курдук көмүскээ харыстыы сырыт диэн көрдөһөллөр, ааттаһаллар диэн өйдөбүлгэ. Аны туран бу кыыс оҕо төрөөтөҕүнэ кыыс бэлиэтэ кыптыый, уол оҕо төрөөтөҕүнэ уол оҕо бэлиэтэ ох уонна дьэ бу ото орто дойдуга бу кыыс уол киһи буолан кэлбиккин ити бэлиэтэ буолар диэн өйдөбүл баар. Сөп, онтон иккис халлааҥҥа иккис хаттыгаска Иэйэхсит диэн айыы Ол буоллаҕына дьэ бу киһи орто дойдуга төрөөн баран төһө аһы аһыахтааҕын, төһө таҥаһы таҥныахтааҕын, төһө сүөһүнү иитэн, төһө илдьэни уйгуну баһан олоруохтааҕын иһин бүтүннүүтүн алҕаан этэн түһэрэн биэрэр диэн ыал бу чөл олохтооҕун иһин бүтүннүүтүн хайдах буолуохтааҕын иһин тыс да барытын кини салайан кэрдэн биэрэр диэн. Ону холобура бу икки хаамай алларааҥҥы бу бастакы уонна иккис халлааннарга олорор баар айыыларбыт иккиэн дьахталлар. Ону дьахтар төһөнөн элбэхтэ саҥарар, алҕыыр, төһөнөн элбэхтэ дьаһанан, иһинэн Көрүнэн истэн олордоххуна ыал чөл туруктаах, оҕо да төрүүрэ, оҕо да үөскүүрэ, оҕо да иитиллиитэ бүтүннүүтэ киниттэн тутулуктаах дьиэ-уот иччилэрэ бу дьахтарларга дьахтарга чугас диэн чугастааҕы айыылар диэн битэ биһи айыыларбыт күн аайы алтыһааччылар буолбалар диэн өйдөбүл баар. Сөп, онтон бу үһүс халлааҥҥа Дьөһөгөй Айыы диэн Дьөһөгөй Айыы буоллаҕына сылгы таҥарата диэн билэбит. Ону буоллаҕына Дьөһөгөй буоллаҕына киһиэхэ биэрэр күүһэ диэн оту алгыс нөҥүө түһэриитэ киһиэхэ күүс эбиллэр, туох баар дьулуурдаах, дьүккүөрдээх буолууну, ити хапсаҕай буолуу, суона туох баар хамсаныыбыт тыс да бу Дьөһөгөй биэрэр диэн. Уонна Дьөһөгөй бу орто дойдуга бу үөһэ айыылар эппиттэрин кэнниттэн кыыл-сүөл үөскээбитин кэнниттэн бэрэ бу кыылы-сүөлү оту-маһы бу үөрдэ бу иэхсити үүннэрбит отун-маһын уонна бу дьөһөгөй үөскэппит бу айыылар үөскэппит кыыллары сүөллэрин тыс да барытын ким эрэ дьаһайыахтаах диэн этэллэр өйдөөбүттэр былыр. Ону буоллаҕына дьэ саамай туох бу киһи уосула ханта кэлбитэ буолла диэн. Ону бурдук диэн өйдөөбүттэр. Арааһа киһи ханнык эрэ кыылтан таххыбыта буолуо диэн. Ону аны дьиэ кыылы, хатах тыа кыылыттан киһи үөскүөй диэн, ол иһин бу дьиэ кыылларыттан арааһа үөскээбиттэр буолуохтаахтар диэн. Ону Чэ, хаамай киһиэхэ чугас олох убана-сигэнэ сылдьааччы ыт. Ону киһи хайдах ытта төрүүр, ыттан үөскээбиппит буоллар билигин бэйэ-бэйэбитин кытта ардырҕаһа ыт курдук сыһыаннаһын диэн ити куһаҕан этиһии, охсуһуу даҕастан оннук курдук буолар. Ыт курдук киһи диэн иһин өйдөбүл баар. Уонна ыттан үөскээбиппит буоллар арааһа элбэх оҕону биирдэ бырылатан иһэн баран эбэтэр элбэх биирдээһин диэби курдук өйдөбүл үөскээн таххар. Онтон ынах сүөһүттэн үөскээбиппит буоллар этэргэ дылы муостаах буолуо этибит диэн. Аны туран түөт эмиийдээх буолуо этибит, ыыраахтаах туйахтаах буолуо этибит диэн. Аны туран буолана үөһэ тииспит суох буолуо этэ, сүөһү оннук. Аны туран буолана аһаабыт аспыт кэбинэ сылдьар буолуо этибит игин диэн. Арааһа сүөһүттэн буолбатахпыт быһыылаах диэн. Онтон дьиэ кыылларыттан саамай сахаҕа чугастара сылгы буолар диэн. Дьэ сылгыга майгынныыр өрүппүт элбэх диэн. Холобура, үөһэ аллараа тиистэр бааллар, аны туран сылгы кэбиммэт, аны туран буолана туох сылгы Ыырааҕа оһох туйахтаах диэн ону этэрбэс кэттэхпитинэ эмиэ бүтэй суолланабыт диэн уонна ити ыһылга атаҕын үтүктэн атах төбөтүгэр суолун үтүктэн атах төбөтүгэр хаамыы ити итинтэн ол тэйиэккэлээһин кулунчугу көрө-көрө үтүктэн ити дьиэрэҥкэйин хамсаныылар тахсыбыттар диэн өйдөбүл баар. Аны сылгы буолан эмиэ икки эмиийдээх киһи эмиэ оннук диэн өйдөбүл. Аны туран буолан ыһылгы үүтүн элбэхтэ үчүгэйдик истэххинэ ийэ үүтүн курдук буолар диэн эмиэ өйдөбүл баар. Аны туран буолана бу сиэллээх, сулардаах, көҕүллээх, интигэтэ киһиэхэ тыста барыта баар диэн өйдөбүл. Аны туран кутурукпут эрэ уһуох диэн. Ону илиһин ити ыһылгы бэйэтигэр хайдах кутуругун туһанар да ол онну үтүгүннэрин ити дэйбиир оҥостон таһаарбыппыт. Ол иһин сылгыны олох өрө олох өрө тута сылдьаллар. Сылгылаах киһи диэн баай киһи диэн. Былыр сылгынан баай ааҕаллар, сүөһүнэн буолбакка диэн этэллэр. Аны туран дьэ киниэхэ анаан туох баар тутууларбыт игин хамсаныыларбыт игин тыыс да барыта ити киһиэхэ киһи майгытыгар, сигилитигэр эмиэ барыта баар диэн. Ол иһин биһи дьөһөгөй оҕолоробут диэн дьөһөгөйтөн төрөөбүппүт сылгыны ол иһин өрө тутан олох ытыктаан дьэ киниэхэ анаан бу сэргэ диэн айыллыбыта диэн таах мээнэ маска баайыһын туоттуга диэн бу дьөһөгөй айыыга анаан диэн сэргэ туруорбуппут диэн Игин этэллэр эбит. Туох аны кымыспытын ох ытыктаан киниэхэ анаан аналлаах иһиттэри оҥорон оһуор мандар боҕуну түһэрэн кымыспытын ханна баҕарар олох ыардык буоллун эбэтэр туох эрэ үтүө түгэннэр буолла тыс да барыты кымыспытын ол маанылаан илдьэ сылдьабыт. Ол иһин аны сылгытта ол сиэлиттэн кутуругуттан туох баарбытын иһин бу элбэх туттар тэриллэрбит иһин тыстабар дьонтон тахсаллар диэн. Аны кинини ытыктаан дьэ холобура сүөһү ынах сүөһү киэргэлбит суоҕа. Сүөһү ыллаҕына дьэ үрүк көмүһүнэн арааһынайдаан киэргэтэн тигэн ити кычым чаппараах Дэпсэ барыта оҥоһуллар дьон ол ситэрэн-хоторон симэхтээх ат олох хаамай улахан бырааһынньыктарбыт иһин ыһыахтарбыт иһин киэргэллэрэ буолаллар диэн буол өйдүү оттон билиҥҥи айыллан тылыбытын сөргүтэн кэриэтэ олоробут. Чэ, онтон төрдүс халлааҥа. Эй, бу үс халлаанна сатыы халлааннар диэн эмиэ күн аайы алтыһа сылдьар халлааннарбыт диэн айыыларбыт биһиэхэ наар бу алгыһыны этэ турдахтан аайы кэлэ турар диэн баар. Төрдүс халлааҥа Хотой Айыы диэн бу Хотой Айыы тэрээһиннээх түмсүүлээх буолууну көрдөрөр диэн. Эн төһөнү кытары киһини кытары төһө түмсэҕин, төһөнү кэпсэтэҕин даҕаны оччонон эн бу хотой эйигин чугас, эйиэхэ бу дьону кытта тэҥҥэ кэпсэтэр, саҥарар, иҥэрэр, алтыһар буоллаххына оҕото дьоллоох киһи. Дьону кытта сылдьыы. Онтон дьэ туох эрэ түктэри буоллаҕына Этэргэ лабааһы буулаатаан эйигин бу хотойунуу тэйэн хаалар диэн ол тэйдэҕинэ бу маннык атаратынан анньар эбит үһү диэн хотой оччоҕуна эйигин олох соҕотохсуйан ким да эйигин кытта кэпсэппэт таах тэйэн таах дьэллик киһи буолаҕын. Ол ол онтугутун бу хайаан Эмиэ киниэхэ анаанна сэргэ эҥин туруораллар, киниэхэ анаан алгыс этэллэр. Былыр кыргыска эҥин баралларыгар да бу хотойдоох сэргэ эҥин туруоран бараллар эбит үһү. Тыгын Дарханы хотойдоох сонноох этэ диэн этэллэр көхсүгэ хотон хотой ойуута уонна өссө хотон хотой тугуна куорсуннарынан иин киэргэтиилээһин буолар диэн Дьэ бурдук ылан көрдөххө сахалар тыҥырахтаах ытыктыыллар. Тыҥырахтаах кыылы өлөрөр олох улахан аньыы диэн. Ону ол тыҥырахтаах кыылы өлөрдөххүнэ кини уйатын алдьаттаххына игин олох улахан аньыыга түбэһэҕин. Төннөр диэн бу Дьөһөгөйгүн иэйэхсиккин айыыһыккын кытта быаҕын быһан кэбиһиэн сөп. Оччоҕуна тугу да суох хаалбаллаан. Итигирдик. Ону хотой айыыны эмиэ ытыктыахтаахпыт бу бары түмсүүлээх, тэрээһиннээх буоларбытын бэлиэтинэн хотой айыыбын. Э, онтон бэйэс халлааҥҥа таҕыстахпытына Улуу Суорун диэн. Улуу Суорун Уус төрдө диэн ааттанар. Киһиэхэ оттон киһи идэ төрдө диэн. Киһиэхэ үс сүрүн идэни биэрбит үһү диэн этэллэр. Бу тугу тыл идэтэ диэн бу манна көстөр. Ити тыл идэтэ диэн холобура ити билигин эттэххэ бу холобур би кэпсии олоробун, олоҥхоһут буоллун, кэпсээнньит буоллун ити Устунан тылынан саҥарыы диэн. Ити өй үлэтэ. Өй өйүнэн үлэлиир идэлээх дьон тыстыбарга тыл идэлээх дьон диэн ааттанар. Онтон иккис сүрүн идэнэн буолар уус идэтэ диэн. Ол аата айылҕа эттиктэриттэн киһи туһанар малын оҥоруу диэн. Олор мастан оҥоһуллубут туостан оҥоһуллубут маллары аһалларын тыстыбыт, ити уус идэлээх дьон диэн иистэнньэҥнэрин эмиэ аны туран асчытын эмиэ туох эмиэ уус диэн уустаан ураннаан диэн тыл баар. Аны туран хотя уонна хаамыы улахана тимир уус идэтэ ол тимир ууһа мас ууһа игин диэн туох баар уус бу айылҕа эттиктэриттэн тугу барытын оҥорон таһаарар дьон киһиэхэ киһи туһанар малын оҥорон таһаарыы барыта уус диэн киһиэхэ Уонна дьаһаан улахан идэтэ ойуун идэтэ. Бу улуу суорун бэйэтэ уот уган биэрэн бу киһи айылҕаттан айдарыылаах диэн ол иһин ити мээнэ киһиэхэ бэриллибэт диэн ойуун диэн эн бэйэн баҕарбатын да иһин буолбатын да иһин син биир ойуун оннук уот угуллан биэрбит буоллаҕына итинник туох идэлэнэн хаалаҕын диэн. Ону бу сүрүн ону хас биирдии оҕону холобура айылҕаттан айдарыллыбыт идэтинэн холобура тыл идэлээх үлэһинэн үөһэттэн айыллан түспүт буоллаҕына эн ол тыл идэлээх оҕону хайдах да уус оҥорбоккун сатаан уус идэҕэ таайыллыбыт таарыллыбыт буоллаҕына туохха кыайан тыл идэтинэн буолбаккын диэн ону ойуун идэтэ диэн олох туһунан буолла. Онон хас биирдии киһи былыр бу оҕо оннук идэлээх буолсу, маннык идэлээх буолсу диэн көрбүөччү дьоннору ыҥыраннар көрдөрөннөр, иннэ дэттэрэннэр ол онно бэлэмнээн иитэллэр эбитэ үһү диэн баар. Ону биһи билигин барытын биир холбоон өйдөбүл. Онтон алтыс халлааҥҥа таҕыстахпытына аан дьааһын диэн эбэтэр сүгэ тойон диэн бу кырдьык айыыта диэн. Бу орто дойдуга дьиҥ чахчы баар буоларын ситиһии ситиһиитин баар буоларын ситиһэр диэн. Маны кини ыйы атырдьах ыйа диэн онно Тэ атырдьах ыйыгар хаамай били от сиппитин кэнниттэн игин бу орто дойду быйаҥыттан уйгутуттан бэриһиннэрээри онтон-мантан. Туһаайылартан үөһэттэн алларааттан дьэ ол орто дойдуттан уйгутун быйаҥ бэриһиннэрээри арааһынан дьэ куһаҕан тыыннар бу киһиттэн быдаары кэлэллэр диэн. Ол ону көмүскээччи диэн этэллэр. Ону сороҕор ити чаҕылханынан охсон бу ол чаҕылхан охсуутун атаратынан быраҕар эбэтэр сүгүнэн охсор, кымньыытынан охсор игин диэн этэллэр. Уонна оҕолору куттаан улахан дүҥүрдэ ол дүҥүрүнэн лүҥсүйэр диэн этэллэр. Ону өссө бииргэ төрөөбүт сэттиэлэр диэн этэллэр ону арааһына араас-араас былыттарга олоро-олоро ону көтө сылдьаннар орто дойду көтө сылдьаннар дьэ бу орто дойду уйгуйун быйаҥын харыстыыллар диэн этэллэр. Ол иһин ити Таалханна этиҥ түһэр, иин кэмигэр саҥарар-иҥэрэр куһаҕан холобура бу бу манна үчүгэй баҕайы бу көрдөрөллөр абааһылар доо куотан истэхтэринэ ол атаратынан быраҕар дуу сүгэтинэн быраҕар дуу ол оннук сылдьан холобура эн инник бу оннук гынан эрэр маннык гынан эрэр диэн эттэххинэ бу куотан иһэр абааһы эйиэхэ сөрөнөн хаалла дьэ эйиэхэ түһүө диэн оны ити маска игин сиргэ игин түһэр диэн ол куотан истэҕинэ дьэ ол абааһы оннук быраҕар хайыыр диэн этэллэр. Онон кырдьык айыыта дьиҥ чахчы баар буоларын ситиһии диэн. Аны биир бу өйдөбүлгэ кырдьык тыы дьиҥнээхтии киһи олоруохтаах орто дойдуга диэн. Ону ол, ол аата хайдах диэн киһи бу мин орто дойдуга сылдьабын, аһыыбын, сиибин, таҥнабын да ол аата дьиҥнээхтии буолбатах. Сулумах сылдьар буоллаххына дьэ оччоҕуна эн бу орто дойдуга сымыйанан олороҕун. Ол иһин киһи хайаан даҕаны ойох ылыахтаах, эргэ барыахтаах. Ыал буоллахха өссө биирдэ дьиҥнээх толору олороҕун, дьик кырдьык дьиҥнээхтик олороҕун диэн өйдөбүл. Ону ити аҥардастыы сылдьар буоллахха табата сымыйа. Сымыйаны олороҕун. Таах сири киттитэн аһа бараан диэбит курдук эрэ буолар. Онон дьэ хайаан даҕаны ыал буолуохтааххыт диэн өйдөбүлгэ тиийиэхтээххит. Онтон сэттис халлааҥҥа Билгэ хаан, Таҥха хаан уонна Дьылҕа хаан диэн. Бу билии аньыылара диэн. Саамай аччыгый билии диэн, билгэ билиитэ диэн. Ити холобура билиҥҥи наука онно олоҕурар диэн. Чэ холобура туох диэххэ сөбүй? Дьэ бу көҥкөлөй турар, бу симиир, бу хамнатар диэн. Бу кырдьык баар батта диэн. Аа баар бу турар диэн. Дьэ бу аа бу көҥкөлөй бу симиир иһит бу турар. Дьэ бу хамнатара бу турар. Бу кырдьык баар. Оччоҕуна били этэргиллэ дакаастыыр. Кырдьык баар эбит диэн. Бу орто дойду баар. Ол ото маһа көстөр. Дьэ кырдьык от мас баар, кырдьык барыта дьиҥнээхтик көстөр диэн. Ол аата билгэ билиитэ, хаамай намыһах билии диэн ааттыыллар. Онтон дьэ таҥха билиитэ диэн. Таҥха билиитэ диэн буоллаҕына инникини сырдатан өтө көрөн билии намыһах таһыма. Ол ону билээритэ таҥха оонньууларын оонньуур. Таҥха түһэр ыйа тохсунньу ый диэн. Ол онно ити инникибин кыратык дьэ ханан эрэ сырдатан билээри дьэ арааһына оонньуулары оонньотон остуол хаамтарыыта дуу, бүлүүһэ сүүрдүүтэ дуу, ньымата элбэх. Ол ону билээри ити сүлүкүттэн кэлэллэр, сүлүкүттэн да тахсар тугу эрэ кэпсиэхтээхтэр игин диэн бүтүннүүтүн дьэ ол онон сибикитин быйыл хайдах буолуохпунуй диэн билэ сатааһын диэн. Ону таҥха били, ону буолана били наука сатаан дакаастаабат. Ол иһин бу суох диир. Оттон дьиҥинэн итэҕэлинэн ыллахпытына биһи инигин аты билиэхин баҕарар буо туох буолара буолла дии. Ол оннукка ити наһаа итэҕэйэр дьон бааллар. Сорох өттүлэрэ ол олор дии тиийэ арааһынайы кэпсээн ииннээн олор дириҥэтэн киһини олор итэҕэтэр гына кэпсээн кэбиһиэхтэрин сөп. Тоно хороҕо эмиэ дьиҥнээх курдук буолан таххар. Эмиэ баара этэр курдук буолаллар. Э, онтон Дьылҕа билиитэ диэн бу хаан үрдүк таһым бу инникини өтө көрүү. Бу ман бу билигин маннык буоллахпытына, билигин маннык олох буоллаҕына, аны бачча сылынан хайдах буолуон сөбүй? Бачча сылынан хайдах буоларый? Итиччэ сылынан туох буолуой? Игин диэн. Ол ону өтө көрөн бу билиҥҥэттэн бэлэмнэнэн уһу бурдук ол кэмнэргэ бурдук буолуоҕун бурдук буолуоҕун диэн итинник кыныаҕын маннык кыныаҕын дьону түмэр иин өйдөбүллээх бу өтө көрөн барытын этэргэ бу хотон нөҥүө дьоҥҥо түһэрэн түмсүүлээх тэрээһиннээх буолан ол онон бүтүннүүтүн дьэ инники олохпутун оҥостуоҕун диэн өйдөбүлгэ өтө көрүүнү билгэни улаханнык билэр өйдөөх киһи буоллаҕына манныкка этэллэр үйэҕэ биир эмит киһи түбэһ маннык киһи баар буолар диэн ону ити олох истэрин истибитим уонна тааҕарын аахпытым бу Михаил Ефимович Николаев дьылҕа билиилээх киһи диэн. Бу маннык бэйэбит туһунан оттон дьаһанан иһэнэн олорорбутун уонна саха итэҕэлин, саха өйдөбүлүн бурдук ити тутуулары аҕалаан оннук манныгы барытын биирдэ ити өйдөөн таһаарбытынан киһи кырдьык дьылҕа билиилээх киһи диэн сөп. Сөп, онтон дьэ ахсыс халлааҥҥа таххабыт диэн бу Одун хаан уонна Чыҥыс хаан диэн. Одун хаан оҥоруута, Чыҥыс хаан ыйааҕа диэн. Маны буоллаҕына этэллэринэн Одун хаан оҥоруута диэн. Ол аата бу орто дойдуга түһэргэр эн кыыс дуу, уол дуу буоларгын оҥорон таһаарар диэн. Ол онтугата дьэ бу төһө баайдаах-дуоллаах ийэм буоларгын оҥорон биэрэр диэн дьылҕаҕа нөҥүө дьылҕа түһэрэригэр дьылҕа тугун дьылҕа хааны кытары бииргэ ол бурдукта хайдах киһи буоларын оҥорон таһаарыы диэн этим. Онтон Чыҥыс хаан буоллаҕына хайа сиргэ, хайа ыалга тиийэн түһэр диэн онтуоҕун ыйан биэрэр диэн уонна хайдах суоллаах-иистээх буоларгын, хайдах туох киһи буоларгын өйүн-санаан хайдаҕын иһин бу айыылар нөҥүө бүтүннүүтүн эйиэхэ ол айыыһыт нөҥүө сирдиир орто дойдуга түһэрэр диэн этэллэр. Ол ону бүтүннүүтүн ыйан-кэрдэн биэрээччи кими тугу быһаарааччы киһи буоларгын диэн. Ол ити Чингис хаан диэн дьиҥинэн звание, ону ити арааһа бу өйдөбүллэр, үөһээҥҥи өйдөбүллэр тенгрианство ити таҥара үөрэҕэ итэҕэлинэн ол онон бу халлаан эппитинэн онон сылдьабыт диэн өйдөбүлгэ ити Чингис хаан буолбут. Ону Чингис хаан биһиэхэ кэлэн Чыҥыс хаан диэн ааттыыр. Э, онтон дьэ саамай үөһээҥҥи бүтүүр ол тохсус халлааҥҥа Үрүҥ Айыы, Үрүҥ Аар Тойон диэн ааттааммыт. Дьэ кини сирэйинэн сирэйинэн кини күүһэ бүтүннүү түмүллэн биһиэхэ күн буолан көстөр. Үрүҥ күн. Үрүҥ күн баарын тухары бу орто дойду баар буолуо, ол аата орто дойду баар буоллаҕына киһи баар буолуо диэн. Бу орто дойдуну тутан хабан, дьаһайан иһэн олорор курдук өйдөбүл баар. Ол алгыс этилэр. Бу олох ондолуппакка, тохтообокко алгыһа этилэр. Ол эппит күүһэ киирэн бу одун хаан нөҥүө, бу аньыылар нөҥүө дьэ айыыһыт нөҥүө эт бэйэлэнэн орто дойдуга түһэҕин. Ону дьэ үрүҥ аар тойонто туох баар бүтүннүүтэ тутулуктаах диэн ону бу үрүҥ айыы орто дойдуну үөһэ дойду аллараа дойду икки ардыгар орто дойдуну айан баран дьону бу киһи баар буолуо айылҕаны бүтүннүүтүн оҥорон айан таһааран баран хайдах бу үөһэ тахсан хааллым диэн ону бу орто дойдуну кытары Орто дойдуга киирэ-тахса туруом, хайдах туох олороллор билиэ туруом диэн көрө-истэ сылдьыам, олоруоҕум диэн бэйэтин тайаҕын ылан ыытан кэбиспит үһү диэн онтубутугар олор орто дойдуга тура түспүт үһү. Ол тура түс. бүтүн бэлиэтин уолунун сиэттэрин бу итэҕэлинэн таһааран аха итэҕэлинэн бу сэргэни туруордахпытына ол аата бу биһи үрүҥ айыыны кытары айыылары кытары баарбыт айыы оҕолоробут айыыны кытта сибээстэһэ турабыт диэн өйдөбүл буолан тахсар. Дьэ бу үрүҥ айыы оннук этэр Алгыс этэн, бу орто дойду үөскүү, үксүү, элбии, уйгута быйаҥа барыта баар буолан этэ турдаҕына, этэ этэригэр да ол тайаҕын ыһыктан кэбиһэр алгыһа түһэн эрдэҕинэ одун хаан оҕо кутун ыытар диэн. Бу өссө үрүҥ айыыны этэллэр оҕо ийэ куту ыытар диэн. Ону ийэ кутун тутан ылан баран ыытан кэбистэҕинэ ол оҕо ийэ кута түһэн иһэн одун хааҥҥа түһэр, одун хаан ону хаба тардан ылан баран буор кутун иҥэрэн кэбиһэр диэн, ол иҥэрбитин кэнниттэн тыҥыс хаан эмиэ харбаан ылан баран Ол хайа сиргэ олороргун иин баран анаан баран салгын куту иҥэн иҥэрэн кэбиһэр диэн онтон ол да түһэн истэҕинэ дьэ ол төһө билиилээх аны дьэ ол буоларгын билэн таһаарар онтон таҥха хаанын хайа ыйга хайа күҥҥэ халлаан хайдах туруктаах эрдэҕинэ киэһэ күнүс Төрүүргүнүүн бүтүннүүтүн ыйан олон киһи таҥхатын быһааран биэр диэн баран дьылҕаҕаан нөҥүө бу ол төһө өйдөөх төйдөөх киһи буоларгын быһааран хайдах киһи буоларгын быһааран баран бу туохха аан дьааһыҥҥа түһэрбитин кэннэ аан дьааһыҥҥа ылан дьэ бу дьиҥнээх кырдьык бу үс куткун холбоон баран Үһүөннэрин холбоон дьэ бу билиигин туоххун бүтүннүү холбоон баран бу улуу суоруҥҥаллаа түһэрбитин кэннэ улуу суорутун харбаан баран дьэ ол үөһээ аньыылар тугу эппиттэрин тоҕо алҕаан ыыппыттарын быһааран баран туох идэлээх киһи буоларгын эмиэ этэн тыын угун күүс угун сүр уган баран сүр биэрэр диэн ол сүр биэрбитин кэнниттэн түһэн иһэн дьэ хотон эйигэ түһэрэр хайа иһирдьэ хайдах ол ыал буоларгын көрөн баран дьэ маннык түмсүүлээх тэрээһиннээх бурдук өйдөөх киһи эбиккин оннук маннык эбит дьэ төһө дьону кытта сылдьаргын алтыһаргын таһааран баран дьөһөгөй айыыга алла ыытан биэртэн дьөһөгөй айыыга хаппааран баран дьэ төһө күүстээх уохтаах киһи буоларгын саҥалаах-иҥэлээх тоҕумтуун хайдах киһи буоларгын эккин-сииҥҥин быһааран бүтүннүүтүн туохтаан да курдук төһө сылгылаах буоларгын этэн баран иэйэхсиккэ түһэрэргэ иэйэхситин бакарбаан ылан баран төһө аһаһыахтааххын төһө таҥаһы таҥныахтааххын төһө сүөһүнү иитиэхтээххиний хайдах ыал буолуохтааххын иин тыыс да барытын иин оннук араҥаччылыы көрө истэ сылдьыаҕым Иэйэхсиппиттэн бэйэбиттэн быһа тардан бу иэйиэхсит оҥоһун диэн эйигин харыстыы харыстыы сырыттын диэн оннук биэрэн ыытар диэн онтон дьэ айыыһыкка кэлэн оҕо толору буолбутун кэнниттэн аҕалан баран бу эппиттэрин тыыс да барытын хайа күҥҥэ ханнык буоларга хайаан баран бу эр киһиэхэ аҕалан оройун үрдүгэр үрэн кэбиһэр үһү диэн. Ол оройун үрдүгэр үрэн кэбистэҕинэ дьэ бу сиһин тоноҕоһун устун ол оҕо кута батыһан киирэн баран эр киһи күүстээх этин нөҥүө дьахтарга киирэн ымай маҕан киэлитигэр киирэн дьэ эт бэйэтэ үөскээн таххар. Ол тахсыбытын кэнниттэн дьэ бу күҥҥэ итинник ол этиллибит кэмигэр дьэ орто дойду түһэн кэлэҕин. Окко түспүт оҥоһуум, сиргэ түспүт аналым диэн. Ол оннук түһэн баран дьэ, ол иһин эн төһө да киһибин диэн бу айыыларын ханна бааллар диэтэ. Син биир бу этиллибитин иһин толордоххуна эрэ кыаллар. Толоро сатыахтааххын. Орто дойдуга туох баара барытын билэ сатыахтааххын. Туох баара барытын оҥоро туһана сатыахтаах. Киһи сатаабатаҕа диэн суох. Ону барытын оҥорон, барытын таайан билэн, тыс да барытыгар толоро олоруохха наада. Дьэ ол түмүгэ тыс да барытын бу үлүгэрдээх айыыларбыт бүтүннүүтүн алхаан киһи буолун диэн бу маннык түһэрбиттэрин кэннэ бэс ыйыгар саамай уһун күммүтүгэр бэс ыйын 21 диэн саамай уһун үрүҥ айыы саамай чэчирээн саамай өрөгөйдөөн турар кэмигэр биһиги бу ыһыах ыһабыт. Онон ыһыахха сылдьыахтаахпыт, айыыларга сүгүрүйүөхтээхпит. Тыстыбат. Онон дьэ бу ыһыаҕы курдук уруһуйдаан таһан туох баарбытын дьэ бу күүспүтүн-уохпутун, аспытын-үөлбүтүн тыс да барытын манна аҕалан туох баар мааны таҥастарбытын, түмсүүлээх тэрээһиннээх буолуохтаахтарбытын, туох идэлээх дьон буолуохтаахпытын, хайдах буолуохтаахпытын, орто дойдуга баарбын дьиҥнээхтии быһыттабын диэн. Ол бэлиэтинэн бу бухатыыр бытын кытары ииннарын кыыһа аҕалан холбооһун иҥин ити ол аата бу толору баарбын, толору киһибин диэн бэлиэни көрдөрөн, үөрдэ үчүйдэ оҥорон таһааран итинник киһи олоҕо билигин оннук толору олоруохтаах. Эсэрги ойох ылар, оҕо төрөтөн дьиэ-уот туттан олоруохтаах. Ол кэнниттэн да биирдэ үйэҕин моҥуохтааххын. Барытын толоро олордум ээ диэн. Онон дьэ айыы үөрэҕэ диэн ону бу хайдах эппиттэрин бүтүннүүтүн инник үөрэтэн таһаардахха инник буолан өйдөбүлгэ тириэрдэр. Ол иһин олох хайаан да киһи буолан ыал буолар, дьиэ-уот туттар. Төһө биэрэллэринэн аһаан-сиэн, төһө баарынан таҥнан-симэнэн сылдьыахтаахпыт. Төһө биэрэллэринэн сүөһү-ас ииттэн, төһө биэрэллэринэн айаннаан баран кэлэн сири-дойдуну көрөн араас элбэх сири көрдөххө киһи көхсө кэҥиир. Улахан өйдөбүлгэ бу эт мэйиин онно хороҕотто уһуктар диэн ол оннук өйдөбүллэр. Төһө илиини кытта алтыһан кэпсэтэҕин да. Мин бу бииртэн халлабын. Холобура бу урут бу түлүпүөн да суоҕар урут туох да сибээс игин суоҕар Бу үлүгэрдээх киэҥ сирдэринэн олорор эрэ, олору бу биһииттэн мантан олорор, Халыма түгэҕэр туох буолбутун билэ олорор. Ол хайда инник ырыһыллаан айаннаан ол кэпсээн кэлэр. Ол иһин дьону ыалга киирдэххинэ хайа туох холуннаахха туох оһоох диэн баран төттүүнү быһа кэпсэтэллэр. Ол иһит оннук буолбут маннык буолбут ити инник гыммыт маннык гыммыт. Ол иһин билиҥҥээҥи ылла киһи кэпсэтэн ынах маҥыраһар билсэр диэн өс хоһоонун олорбут. Онон айыы дьоно буолун. Эй, вот бу таарыйа этэ кэлиэххэ бу иччи диэн тугуй диэн. Бу айылҕаҕа бүлүөрдээх күүстэри бүтүннүү түһэттээн баран, ол ону харыстыыр, көмүскүүр аналлаах иччи. Бу холобур оту-маһы, тыаны, хайаны, ууну, күөллэри, өрүстэри тыыс да барытын баанньыылары айан таһааран баран бу маны харыстыы сылдьан диэн. Билигин сиргэ-уокка сырыттаххытына ити уот оттон, аны уотун аһаҕас диэн уот орто дойду уот отуннахха да ол баанньыылар нөҥүө үрүҥ айыы онно тахсан сандаара турар. Этигиттик, быстахтык.